Près du cœur sauvage, Clarice Lispector. Le père. La machine de papa battait. Tac, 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 tac. L'horloge s'est réveillée en Tindlen, sans poussière. Le silence a traîné. Zzz, zzz, zzz. La garde-robe disait quoi? Robe, robe, robe? Non, non. Entre l'horloge, la machine et le silence, il y avait une oreille à l'écoute. Grande, couleur de rose et morte. Les trois sons étaient liés par la lumière du jour et par le grincer des petites feuilles de l'arbre qui se frottaient les unes aux autres, rayonnantes. Appuyant le front sur la vitre brillante et froide, elle regardait la cour du voisin, le grand monde, des poules qui ne savaient pas qu'elles allaient mourir. Et elle pouvait sentir, comme si se trouvait bien proche de son nez, la terre chaude, tassée, si odorante et sèche, où elle savait bien un autre ver de terre s'étirait avant d'être mangé par la poule que les gens allaient manger. Il y eut un moment grand, arrêté, sans rien en dedans. Elle a dilaté les yeux, attendu, rien n'est venu, blanc. Mais soudain, en un frémissement, on a remonté le jour et tout a recommencé à fonctionner. La machine trottant, la cigarette du père fumant, le silence, les petites feuilles, les poulets pelés, la clarté, les choses revivant pleines de hâte comme une bouilloire à bouillir. Il ne manquait que le Tindlen de l'horloge qui embellissait tant. Elle a fermé les yeux afin de l'écouter, et au son de la musique inexistante et rythmée, elle s'est dressée sur la pointe des pieds, a fait 3 pas de danse bien légers. Elle est. Alors subitement, elle a regardé tout avec dégoût, comme si elle avait mangé trop de ce mélange. Oi, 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 elle a gémi tout bas, fatiguée, et après elle a pensé que va-t-il arriver maintenant. Et toujours dans la goutte de temps qui venait, rien n'arrivait. Si elle continuait à attendre ce qui allait arriver, tu comprends? Elle a éloigné la pensée difficile, se distrayant avec un mouvement du pied nu sur le plancher de bois poussiéreux. Elle a frotté le pied, épiant le père de travers, attendant son regard impatient et nerveux. Rien n'est venu, pourtant rien. Difficile d'aspirer les personnes comme l'aspirateur de poussière. Papa, j'ai inventé une poésie. C'est comment son nom? Moi et le soleil. Sans attendre beaucoup, elle a récité. Les poules qui sont dans la cour ont déjà mangé 2 vers de terre, mais je n'ai pas vu. Oui? Qu'est-ce que toi et le soleil ont à voir avec la poésie? Elle l'a regardé une seconde. Il n'avait pas compris. Le soleil est au-dessus des vers de terre, papa, et j'ai fait la poésie, et n'ai pas vu les vers de terre. Pause. Je peux en inventer une autre maintenant même. Ô soleil, viens jouer avec moi. Une autre plus grande. J'ai vu un nuage petit, pauvre ver de terre. Je crois qu'il n'a pas vu. Très jolie petite, très jolie. Comment est-ce qu'on fait une poésie si belle? Ce n'est pas difficile. Il suffit d'aller 10 ans